ʻOku ou fanongo ko e ʻaho foʻou. Pea ʻoku ou fanongo, ʻoku nau muimui mo lotu kia Sīsū. Ka e meʻa foʻou ko ia. ʻOku ou fanongo naʻa tokolahi Tāmasikusi. Pea ʻoku ou fanongo ko ʻenau ō ʻo fakamaluʻi mai kinautolu. Pea taki pōpula kinautolu. Ka ko e meʻa ai, ʻe tau ō ke tau lailai, ʻe ʻoua naʻa nofo mei ai. ʻE fēfē, ʻe fēfē. Tatau ai pē pe ko hai. Kuo pau ke taki pōpula ia. ʻE fēfē ʻa e fānau? ʻOku ʻikai te ke fanongo ki he meʻa ʻoku ou lea ki ai. Tau ō leva ke tau lailai. Tau lailai. Ko au mo e kau tangata. Mau fanongo meʻa foʻou fonua. ʻOku mau fanongo ʻaho foʻou. Pea u fanongo ʻoku nau muimui kia Sīsū. Pea nau lotu kia Sīsū. Pea mau fanongo ʻoku nau tokolahi Tāmasikusi. Pea mau fakakaukau mau ō ʻo fakamaluʻi mai kinautolu. ʻO taki pōpula. ʻOku ke fanongo ki ai? ʻIo, ʻikai ke pau ke tau, ke tau. Sio, ʻoku ke fanongo ki ai? ʻOku mau fanongo ki ai. Sio, ko e meʻa ʻoku maʻu ko ē. Ko ia, ko e meʻa naʻa nau tali ki ai. Tala nofo. Mo e kama tangata lotolahi. Tala fai e meʻa mo koe. Ko ia. Mo ʻalu, tala mo nua. Mau fakalava mo sio. Mālō. Kau tangata, ko e tohi ē. Saula. Saula. Nau, ko e fakatanga ʻe kelesi ē. ʻEi, ko hai koe? Ko au Sīsū. ʻA ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu ʻo huki tolo. ʻE fakahā kiate koe ha meʻa ke ke fai. Ko e ivi ʻo e kolosi. Naʻe lea ki he loto lahi ʻo Paula, ʻo Saula. Ka naʻe fakangata ai mei he ivi ʻo e kolosi. Ko Sīsū Kalaisi eni, kuo ʻosi kalusefai. Naʻe fakatangaʻi ʻe Saula. Ko e fuʻu ivi eni ʻo e ʻOtua. ʻOku teʻeki ke afe eni ʻa koe. Teʻeki ʻa koe ʻe fuʻu lahi. Teʻeki ʻa koe ʻe fuʻu faingataʻa. Teʻeki ʻa palopalema ʻe fuʻu lahi. Ki he ivi ʻo e kolosi. ʻOku lau ki ai ʻa Paula ʻia Loma vahe 7. ʻOku ne fakamatalaʻi ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he fuʻu natula angahala ʻoku nofo he sino ʻo e tangata. ʻI he ʻomai ʻe he veesi 24 vahe 7, kaila ai ʻa Paula. ʻO ia ʻoku tohi malaʻia kita. Ko hai te ne hamusi au mei he fuʻu sino meʻa ʻi he mate? Veesi 25 pē. Kae fakafetaʻi kuo fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e kolosi ia. Ko e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua naʻa ne hamusi kitautolu mei he hau ʻo e angahala. Ko e fuʻu ivi ia te ne fakangata malaʻia ʻa e fāmili. Malaʻia ʻo e moʻui fakafoʻituitui. Malaʻia ʻa e siasi mo e fonua. Ko e fuʻu ivi ia ʻo e kolosi. Mau fāmili ke mole kitautolu ʻi he ʻoua fakalaulauloto ʻo e moʻoni. Ko e fuʻu ivi eni ʻoku fiemaʻu lahi taha ʻi Haʻapai, ʻi Tonga, Tapu, ʻi Vavaʻu, ʻi ʻEua, ʻi Ongo Niua, ʻi ʻAmelika Lahi, ʻi ʻAositelēlia, ʻi Nuʻusila, ʻi Haʻamoa, ʻi Fisi, ha feituʻu pē ʻi māmani, ko e fuʻu ivi eni. Ko e kolosi, ʻoku hā fakamisiteli ʻi Haʻapai he ʻaho ni, ʻoku tau monūʻia ai. Mau fāmili ke mole kitautolu ʻi he ʻoua fakalaulauloto ʻo e moʻoni. Ko e fuʻu ivi eni ʻo e kolosi. Te ne ikuna ivi eni ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ivi eni ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko e ivi eni ʻo e ʻuhila. Ko e ivi eni ʻo e ʻOtua, mālohi he ivi kotoa pē. Ko e fuʻu ivi ko ia ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. ʻAsi ia, ʻuluaki Kolinitō vahe ʻuluaki pē, veesi kimui, ʻi he veesi 18. ʻE fakamatala ai ki he tangi ʻa e Siu ke ʻomi ha mana. Tangi ʻa e Kalisi ke maʻu ha meʻa fakapoto. Ka pehē ʻe Paula, malanga ʻaki kimautolu Kalaisi kalusefai. Ko e Kalaisi ko ia, ko e ivi ia mo e poto ʻo e ʻOtua. Ko e fuʻu ivi lavameʻa eni, teʻeki ai ke ʻi ai ha taha hangē ko Saula. Lolotonga pē ʻene fononga ke tā ʻa e Kalisitiane, kuo ulo e maama, ko e fehuʻi, Saula, ko fē ho loto lahi? Ko fē ho fuʻu ivi ʻe fakatalutalu atu ʻo fakamamahiʻi e kakai? Ko e ivi ʻo e kolosi. ʻA e lalo ʻaoa ki ai e ivi ʻo Saula. Ko e poto eni ʻo e ʻOtua. Ka ko e ngaahi poto ʻo e ʻOtua, ʻene hanga ʻo ʻomai e fakamoʻui ke fai ʻaki ʻetau fakamoʻui, ʻa e meʻa ngali vale. ʻOku ngali vale pē ia ke lau ʻaki e kau poto. Lau pē ke mate ha taha ʻi Palesitaine, pea moʻui ʻa e kakai. Lau ʻa e kau Siu, hā fakamoʻui. Ka tau ʻakau ko e malaʻia. Lava fēfē ke hoko ʻakau tautau ʻa e malaʻia, pea hoko ko e moʻuiʻanga? Ko e fuʻu ivi ia mo e poto ʻo e ʻOtua. Kuo ne hanga ʻo ngaohi ʻa e symbol of evil, ʻa e kolosi, ke hoko ko e moʻuiʻanga. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻetau ō ki he konifelenisi ko eni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku fai ke tau fakalaulauloto. ʻO ke fetulutui, ko e fetulutui. Fakalaulauloto ki he fuʻu ivi ʻo e kolosi. Kapau ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fekuki mo ia, ko e fuʻu ivi eni. ʻOku ʻi he kolosi ʻo tanu ai. Ko e tanuʻanga eni ʻetau malaʻia, ko e kolosi ʻo Kalaisi. Fakafetaʻi ko e poto ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ne ngaohi ʻa e meʻa fakamalaʻia, symbol of evil, ke hoko ko e symbol of salvation, ko e moʻuiʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou toutou fetulutui, mou fetulutui, mou fai pau mou kuikui. Fakalaulauloto ange ki he kolosi mo e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Pea ʻosi ko ia, pea te u toki fakaʻosi atu ʻetau Te mau kei ai pē he polokalama ko eni ʻo e kolosi. Te mau ʻoatu pē ko e exhibition pau. Tau pē mālō pē, ko ia ko e pē. Mālō.